Una visión constante para el futuro. Y un objetivo en mente. Ser una empresa mundial de soluciones tecnológicas para el agricultor. Así es LS Tractor. Una compañía joven donde la innovación y el crecimiento mundial son el objetivo de todas tus acciones. Y los procesos transmiten confianza y transparencia a sus clientes y parceros. Todo eso sin olvidar de sus raíces en Corea del Sur, donde la tecnología avanza en un abrir y cerrar de ojos. LS Tractor es una división de LSM Tron, empresa del grupo LS, uno de los grupos empresariales más grandes de Corea del Sur. Con 17 unidades de operación, LSM Tron cuenta con 5 fábricas en Corea y las demás en India, Japón, Europa, China y Brasil. El ambiente es multicultural, pero la tecnología avanzada y exclusiva de LS Tractor también se refleja en cada rincón del mundo. Y los tractores se exportan a más de 40 países. Sin embargo, para destacarse en el área de la mecanización agrícola, es necesario estar siempre orgulloso de formar parte de la agroindustria. Es más que eso, es también sentirse responsable por aportar una evolución al campo, con tecnologías nuevas, eficientes y adecuadas, principalmente para los pequeños productores. Estar cerca y ofrecer asistencia a los clientes a través de expertos y personal capacitado en una red de concesionarios en su país. Solo de esta forma, cada agricultor puede conquistar un nuevo espacio dentro de la agroindustria. De esta manera, se conquista la confianza del agricultor y se supera a las marcas tradicionales. Todo eso para tener socios satisfechos, un equipo motivado y la satisfacción de los agricultores. Para que tantos sectores y agricultores acepten la invitación de transitar el camino junto con LS Tractor, la empresa ofrece una estructura completa, experiencia, competitividad mundial, cartera creciente, proyectos innovadores y planificación de inversiones para el futuro. Un futuro que está cada vez más presente, pero que LS Tractor tiene interés por desafiar. Y así, romper los límites en tecnología, lo que ofrece productos de la más alta calidad para que los agricultores estén siempre más felices en su trabajo en campo. LS Tractor. You need, we lead.